আৰু যে কাৰ্বি, আমি কাৰ্বি সংগঠনৰ পৰা কৈ আছো, তুমি ফেচবুকত আহি গালাগালি নকৰিবা। আৰে ঐ কাৰ্বি, শুন দে, Facebook social media এইখন তোৰ বাফাইতি ছ'চিয়েল মিডিয়া না কৈ আছো তোক। ফেচবুকৰ এই ছ'চিয়েল মিডিয়াটো তোৰ কেলা বাফাইতি ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয় এইটো। এইটো তোৰ দেউতাকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া, তহঁতৰ বাপ দেউতাকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া নহয়। এইটো অষ্ট্ৰেলিয়াৰ হয়, USAৰ হয়। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াটো, এই ফেচবুকটো USAৰ হয়। আজি যদি ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, ফেচবুকটো বন্ধ কৰি দিয়ে, তহঁতৰ গান মাৰা। Itum Karbi Lo Charli Asong pen si ladak thana along ke abang ke FIR nangpisi abang lo, lake itum theklonglo je kedamtang 20 tarik June arni je dak Doboka residence pusi pulo, amen ke Samsudin pu, alangli itum Karbi akhei aphan nangkangton nangkangthi lapuson lam jume juno keningje dopiklo, itum social media along anta pini anta juijamlo, ke share abang ta dopiklo, lasi therak meme asonsi theklonglo, lasi itum KSA atum chelangsi chingvailo, labang itum dojoi ke chokche pu ajoine si pini itum dak thana along an abang ke FIR alangli against ke nangpilo. Je itum dak vang pen, dak police atum pen chingki chethan pen dak FIR tame register-etlo, register pen non itum aphan GD number tame nangpidunlo, lapen non alanglitum abang ke itum aphan 100% nangthan nangpidunlo je laso aphan abang ke, laso amonit aphan abang ke nevek pu pusi dak thana atum tame itum aphan nangchechakdunlo. Lasi kevangji lang apor Karbi akhei atum aphan komatne nangkangton nangkangthi pu ke itum KSA pen ketia ta chechakche, kaike tame itum khei apharman si karjapot, kaike tame itum abang ke arjap thuji, lasi pini dak tame laso along tame itum nemethang pensi FIR amen tame nangpilo, itum bai thom amen pen so dak FIR nangpilo, lasi laso along ta nemne tik an itum dak nangchumri verji. মানে কথাটো কি হ'ল আপোনাৰ, যোৱা 20 তাৰিখ হয়তো, 20 তাৰিখ হয়তো আমি ভিডিঅ'টো পাইছিলোঁ। তাৰপিছত আমি বহুত দিন ধৰি চালোঁ যে কি হৈছে, হোৱা নাই বস্তুটো, যে মানুহজন ক'ৰ হয়, কি হয়, আমি ডিটেইলছ ল'লোঁ, বায়'ডাটাবোৰ ল'লোঁ। তাৰপিছত আজি আমি আহিলোঁ ডবকা থানাত। গম পালোঁ যে ডবকা থানাত অহাৰ পাছত ছাৰহঁতে ক'লে যে এওঁৰ ঘৰটো হ'ল মানে উদমাৰী, ডবকা উদমাৰী। উদমাৰী, তাৰপিছত তেওঁৰ নামটো হ'ল শামছুদ্দিন আৰু দেউতাকৰ নামটো আছিলে আপোনাৰ, কি আছিলে? আব্দুল মালিক, আব্দুল মালিক। তেওঁ মানে কি কৰিছে, ফেচবুকত আহি পেলাই, কি নাজানো, এই ছ'চিয়েল মিডিয়াত আহি পেলাই সি কি কৰিছে, এই আমাৰ কাৰ্বি জাতিটোক এনেকুৱা হিচাপে তুচ্ছ তাচ্ছিল্য কৰিছে, হা, এনেকুৱা হিচাপে অপব্যৱহাৰ কৰিছে। এই শামছুদ্দিন, শামছুদ্দিন, তুমি ভালকে থাকিবা, হা, তুমি যাতে এনেকে জাতিক লৈ, এটা জাতিক লৈ তুমি এনেকে অপব্যৱহাৰ নকৰিবা। কাৰণ এই জাতিয়ে আপোনাৰ খাই থৈ দিয়া নাই, তুমি খুৱাই থৈ দিয়া নাই এই কাৰ্বি জাতিটোক। এই কাৰ্বি জাতিয়ে তোমাক একো কৰিবলৈ যোৱা নাই। তুমি কি কাৰণে, কাৰ ইমান বলত আহি তুমি এইখিনি কাম কৰিছা যে এটা কাৰ্বি জাতিক তুমি ইমান অপব্যৱহাৰ কৰিছা? তোমাক সকীয়াই দিছো, তোমাক সকীয়াই দিছো যে তুমি অতি সোনকালে তুমি চাৰেণ্ডাৰ হোৱা, নহ'লে তোমাৰ ঘৰৰ পৰা আৰক্ষীয়ে কিন্তু চোঁচৰাই আনিব। অশ্লীল ভাষাৰে গালি দিছে। অশ্লীল ভাষা, একদম ব্যৱহাৰ মানে এনেকুৱা বেয়া, শুনিব নোৱাৰা ব্যৱহাৰ, শুনিব নোৱাৰা ব্যৱহাৰ তেওঁ কৰিছে। যদি তোমাৰ যদি কাৰোবাৰ লগত যদি কিবা যদি হাই কাজিয়া হৈছে, তুমি নিজে পাৰ্চনেল হিচাপে তুমি গালি গালাজ কৰা, কিন্তু তুমি এটা জাতিক লৈ, তুমি জাতিক লৈ ইমান অপব্যৱহাৰ কিয়, কেনেকে কৰিছা তুমি? ক'ত ইমান সাহস পাইছা তুমি? হা? তুমি ইমান সাহস ক'ত পাইছা? তুমি ইমান সাহস ক'ৰ পৰা পাইছা? তুমি এই উত্তৰ দিব লাগিব। গতিকে আজি এজাহাৰ দিছে আপুনি? আজি আমি এজাহাৰ আহি দিছোহি, আজি ডবকা আৰক্ষী থানাত আহি পেলাই আমি এজাহাৰ দিছোহি। আশা কৰিছোঁ আমি হোজাই আৰক্ষী তথা অসমৰ আৰক্ষী প্ৰশাসনক আৰু ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে এই কালপ্ৰিটটোক অতি সোনকালে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে আৰু জোখতকৈ বেছি তাক শাস্তি দিব লাগে। Ke media klembangphu atum aphan akiro pilo, nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen non het jongsi nelitum a-meeting ta ketang lang, seta ladak nanghumri nangkok abang ke lalo isi therak meme alam, lake ilitum akhei aphansi nangkepinrem, itum akhei aphansi nangkelang rok asonsi ilitum chethekdam longlo. Jasemet pet kedamtang ilitum jongsi jongdam pulo tangte halaso abangphu vek aphan sitame nelitum amatsi nelitum FIR pilo seta labangso alam abang ke jasemet pet sapso mane kapangkre ave ason thekdam long ajoine si pini halabang samri lo, to halaso chapter abang kaprek lo. Pini inut abangphu do, Samsudin pu abangphu ladak resident abangke dak Doboka pusi alangliphan pechinipon. Lapen non het jong nelitum ladak FIR nangpi-et pen ladak aphrangsi abangke ladak OC sitame nelitum aphan nangke-respond me-o, Dilip Bhunia pu. Alangli sitame respond me-o, alanglitum nelitum nangkele pen labangso number kadokave track lo, alangli non amat abangke dak ave. Alangli Bengaluru haladak Lalbagh pu a-garden alongsi haladaksi sai klem. Sitame nelitum pen alanglitum aphan choningripon abangke lalo, sodak pen alangliphan haladak pen dak an kevandetji aphan sitame alanglitum aphan choningri padikrim si alanglitum nai rong respond lo, jasemet pet abangke nelitum pini ladak FIR nangpi masi nelitum abangke ingsamri pu lapu kali. Penap penapdik sitame nelitum labangso thana nangchihumri thuji. Je laso aputhak ko-an non koso angdeng si dolo, labang nelitum nangchihumri verji. Lasi lalo, non het jong nelitum AGS pen kaningjepon sitame lalo, nelitum akhei aphansi komane nangkepinrem, komane nangkeningche, komane ilitum akhei aphansi nangkeputot pulo tangte lake nelitum nangchechakche. Lalo. Lapen jongsi laso adim along tame nelitum abangke FIR kipi pen akaprek a-step sitame jongsi kedam ning dokok pulo tangte kaprek step sitame kedam aphan sitame nelitum ready. Netum akhei aphan abangke, netum abangke kaiketa arjap thip pensi do, lapen kevangji lang arni sitame netum arjap thippo. Lapen labangso netum akhei aphansi komane non ason thakthak nangpinrem thubom lang pulo tangte pamhet pen nelitum a-Vice President sitame pulo, netum ke pini chi-e. Netum pini chi-e, netum akhei sitame nonke theklo, relo, chinilo, netum akhei sitame kaprek kaprek a-country along ke kam keklem atum dolo, lasi netum akhei sitame nonke aphrang akhei kalilo, nonke kachelar dolo, lasi lasonsi kaprek kaprek atum ta nangpini ponbom lang puke lake netum chechakchelo, lasi non het non amat abangke lalo, isi ka-respond keme abangke non het jong alanglitum VDP atum aphan sitame hanglo, ma OC atum abangke non kahumri damdam lo, lasi nelitum non amat abangke daksi inghong thulang, nanglitum penap penapdik pusitame nelitum abangke puthot ako dak nanghumri thupo, laso case ko-ansi non koso angdeng si dam ma, lalo non amat abangke.